Ajawui khamataiya paobing. Pneumonia eina meningitis makazā khavai pneumococcal conjugate vaccine khalem eina leimihaira. Kofi Annan Change Makers 2021 wui khanuithot kathāna akha sāda India wui eina Zeinorin Angtangli kapangkhuihaira. HAC Chairman MLA Leishiyo Keishingna Kamjong District wui azingli khalei block matiwui vang oxygen 101 ngachonmihaira. Mahaira reo, aja pao Riyarmi Konghar ina pāmida lei. Aja pao maisā eina nganāngarumsa. Pneumonia eina meningitis makazā khavai ari pneumococcal conjugate vaccine hi ara Universal Immunization Program azingli khalem eina leimihaira da hānga. Kamjong District lila program chi aya June tarik 7li CHC Conference Hall Kamjongli launch sāhaira da hānga. Launch kasāwui ranye chi MLA Kuira Leishiyo Keishing, Kamjong DC, kala JNIMS wui Doctor Soreingam zangda khuikhangarumhaira da hānga. Pneumococcal conjugate vaccine hi pneumonia kala meningitis wui maramli Doctor Mascot, Medical Officer in Charge Kamjong CHC kala JNIMS wui Assistant Professor sāda khalei Doctor Soreingam anina mathālāk eina meikhai khami eina ngasoda COVID vaccination la kapkhuiser khavai yaruibingli kathongmihaira. Government has newly launched this PCV, that is pneumococcal conjugate vaccine. This vaccine has been newly integrated in our routine immunization as a part of IAP, that is, Indian immunization in the cycle. So this pneumococcal conjugate vaccine can prevent the disease of two disease, that is pneumococcal pneumonia as well as meningitis. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ National Health Mission ꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ area ꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯊꯥ 9 ꯐꯥꯎꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ future ꯗ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯂꯩꯇꯅꯕ꯫ ꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯀꯥꯞꯄꯁꯤ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯀꯥꯞꯄꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯥ future ꯒꯤꯅꯦꯅ ꯀꯥꯞꯄꯁꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯤꯡꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ National Health Rural Mission ꯁꯤꯡꯅ ꯀꯌꯥ free ꯗ ꯀꯥꯞꯄꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗ free vaccination ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ? Total free ꯗ ꯁꯤꯗ hospital ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ vaccinate ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ꯫ Kofi Annan Foundation na okathui apam ngateiteidawui khanuithot kathānabing 12li Kofi Annan Change Makers 2021 wui vang kapangkhuihaira kala chili India wui eina represent sākhavai Kuirumla Zeinorin Angtangli kapangkhuihaira da hānga. Kapangkhui kahai 12bing chi okathuiwui yangkalāk kahaiya kathānabingli ngasoda athumwui ot kasā pongli mathāmeida sārar khavai kachāng 6wui vang intergenerational dialogue khuira da leiya. India li ngasoda Ghana, Afghanistan, Nigeria, Philippines, Zimbabwe, Kosovo, Colombia, Malaysia, Malawi, Ghana and Uganda hibing hina Kofi Annan Change Makers 2021 dialogue li sharuk khuikida leiya. Kuirumla Zeinorin Angtang hi kashak kazāwui pongli Manipur wui indigenous farmers bingli ngasoda ot sārā kahaina. Ana ithumwuili zatkhana kashak kashai khamathā hi okathui peida ngayāvāmi khangai eina ngasoda indigenous farmers bingli ot sākhangarum otsak eina ngachonmida leiya. Kuirumla Zeinorin Angtangna vāzangki kaji kachāng 6wui intergenerational dialogue chi Geneva li June tarik 28li haophokkida leiya. Aya June tarik 8li Kasom Block li HAC Chairman MLA Kuira Leishiyo Keishingna Kasom Block li COVID mimaowui maram sāda yaokharāli Kamjong District wui vang azingli khalei block matiwui PHC wui vang oxygen 101 mihaira. Arui oxygen 101 hi Kasom Block PHC li haimihaida lei da hānga. MLA Leishiyo Keishingna mimao hili ngarar khavai da Oxygen ngarānsangmi kahai hili Kamjong District alungli leida khalei longnao kala ramungbingna ringkaphā ningkashi phongshok ngarok haira. ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯁꯣꯝ ꯈꯨꯂꯦꯟ PHCꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯥꯏꯁꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ COVID care centre ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ CHIC, COVID home isolation centre ꯁꯤꯗ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯕꯅꯤ꯫ 100 ꯀꯦꯄꯦꯁꯤꯇꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ CHIC ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗ PHCꯒꯤ COVID care centreꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯃꯤ 10 ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔ ꯊꯝꯃꯤ, ꯀꯦꯌꯔꯗ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ, PHCꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ꯫ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯔꯁꯁꯤ, ꯅꯔꯁꯇꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ? ꯅꯔꯁ ꯃꯉꯥ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ COVID care centre ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯍꯥꯟꯁꯨ ꯐꯔꯒ 15ꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯐꯔꯒ ꯗꯤꯁꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟꯒꯤ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯟ ꯀꯦꯁ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯁꯤꯗ PHC ꯑꯅꯤ ꯂꯩ, ꯐꯨꯡꯌꯔ PHC, ꯀꯁꯣꯝ PHC ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ CHC, Kamjong district hospital ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯞꯒ꯭ꯔꯦꯗꯇꯤ ꯇꯧꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ, ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟꯁꯤꯗ COVID ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ 100 B type oxygen cylinder procure ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ D type ꯅꯍꯥꯟ ꯀꯩꯅꯣ 10ꯁꯨ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ B type ꯑꯃꯒ ꯌꯥꯎꯔꯒ 11, D type 11 ꯑꯃꯗꯤ B typeꯁꯤꯅ 101 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯣꯀ꯭ꯌꯨꯔ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯦꯅꯤꯋꯦ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯗ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯨꯡꯌꯔꯗ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯅꯕ, ꯀꯣꯚꯤꯗꯀꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ NGO ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯁꯨ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯗ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ, ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯇꯣꯛꯉꯥ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ, ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯥꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ, ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯅꯤ, ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯔꯗꯤ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯩꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ SOP maintain ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯟ ꯀꯦꯁ ꯅꯥꯕ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ we are fully prepared ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯦꯁꯨꯔ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯋꯥꯠꯂꯁꯨ ꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯀꯟꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯇꯔꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯁꯨ, ꯃꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯇꯔꯁꯨ ꯔꯦꯗꯤ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ 40 kVAꯒꯤ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯇꯔ ꯑꯃ ꯔꯦꯗꯤ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯕꯗ ꯏꯟꯁꯇꯣꯜ ꯇꯧꯔꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯏ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯇꯧꯔ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯦꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯦꯁꯨꯔ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯅꯥꯕ ꯌꯦꯛꯄ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯦꯀꯜ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯦꯁꯨꯔ ꯇꯧꯖꯩ꯫ Aya ngazin TCFC kala Ukhrul District kathānnabingna telephonic conversation meeting sālaga June tarik 12wui eina haophokta partial lockdown zatvā haora jihaira. Partial lockdown hi ngathor pung 6 eina haophokta ngazin pung 6 eina tangda COVID SOP chetlāk eina mayonlaga dukan shopaira jihaira. Ajawui khamataiya pao nganāluishitsa. Pneumonia eina meningitis makazā khavai pneumococcal conjugate vaccine khalem eina leimihaira. Kofi Annan Change Makers 2021 wui khanuithot kathānna akha sāda India wui eina Zeinorin Angkangli kapangkhuihaira. HAC Chairman MLA Leishiyo Keishingna Kamjong District wui azingli khalei block matiwui vang oxygen shākha apā akha ngachonmihaira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho sāserranu.